Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Khabai kubai lamsogo. Tipra Motha phainaino khabai kubai lamsogo. Bubagra ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Bubagra ki jai. Tipra Motha ki jai. Tiprasa ki jai. Chwng tini oro MDC hostel o mankha chini 17 nong Pekojala Janmajoy Nagar ADC constituency ni. Tai chwng hai khe Gulagati, 17 Gulagati ni wngwi chwng oro haino hai manphikha. Chwng sai mankha borok sal kolokma romwi chini Maharaj Pradyot Kishore bai jogajog khlaiwi borok Tipra Motha o phainani bagwi borok chaitok lai tongmani. Borokno tini phungono already Maharaj borokno kha kaham bai, kubui kha bai, kha kuar bai khlai borokno yachagwi nahakha. Boni pore bo chwng taisa haino hai Bubagrani dagimungni bisingtwi chwng tini haino hai chini oro malai phikha, chini borok mwnang Shakti Debbarma bini netrite chwng oro haino hai khorokba borokno chwng bumung manphikha. Shakti, takhuk Shaktini logi tongo Rakesh Debbarma, Robindra Debbarma, Sanjeev Debbarma tei Rakesh Debbarma. Borok Rajesh Debbarma. Borokno chwng tini haino hai oro mankha chwng, borok tinini simi swmai tangwi chini Maharaj Pradyot Kishore ni je ideology, hai khe Maharaj Pradyot Kishore ni je tabuk Greater Tipraland sanmani, obono borok kha phuro, kha baino borok no yachak sugo. Phiyaba takhuk Shakti chwng age borok kubui kubui no IPFT ni wngwi borok bo Tipraland sanwi sal kolokma romwi andolon khlai tongmani. Bo belai khe IPFT ni khoroksa active worker tei bo khoroksa Youth IPFT ni Central Committee ni Organizing Secretary. Tei division ni president wngwi bo samung khlai tongmani. Phiyaba chwng tini oro bono mankha, bo hai leader, ang saimano ang o constituency ang contest khlainai wngwi, bo saimano bo aphuru khub IPFT ni wngwi bo jan pran rwi onek kisu samung khai tongmani. Phiyaba tabuk IPFT ni je obostha, o obostha no nugwi bo IPFT tei bini bisas khaijaknai ba asajaknai leader obo hai khe bo tei nuhurjakliya. IPFT ni je tabukni je obostha belai khe jai jai obostha nuhurwi bo a jagao je Tipraland sanmani abono tai leader rokno bisas khai kok sajaknai moto leader bo abo tai nuhurjakliya. Aboni bagwino bo tini jotto Tipra dophani Tiprasarok tabuk je dol dol khlaiwi Maharaj no support khaiwi ekmatro obono fight hwnwi je Maharaj je borok rokno sai tongmani pore bo kubui kubui bini khao nangwi hamjak sogwi bo o jagao tini Tipra Motha o join khaikha. Tipra Motha o join khai bo tini kubui kubui no bo kha bai, kha kubui bini samung tangnani bini, jemon agi bo dophani bagwi samung khai tongma hai khe na, tabuk teisa dophani bagwi samung khainai hwnwi bo chwng bai ekdom yak bai yak miliwi samung khaina bagwi bo tiyar wngjak. Tai sudu abo simi ya, chwng tini oro sadharanto chwng oro press meet khlai rwkha, phiyaba chwng teibo kotor khlai program wngnai. Bwskangni 9 tarik, bwskang masni je 9 tariko chwng Bisramganj o kaisa kotor khlaiwi program khainani thang tongo. Obo hai khe je Rajbari o hai khe nuyungma o je borok rok tabuk khoroksa khoroknwi omo khe rwi tongmano, oborokno taisa thumwi aro jotto lukuni bwskango, hai khe jotto public gathering ni bwskango bini je leadership ni netritwe jara je tak baki tong tongnai rok village rogo chikon chikon chini supporter tong tongnai rok borokno twlangwi bo ah jaga o taisa joining khlainai. Omo hai kheno chini Tipra Mothani samung khaimani omo hai kheno a dinono chwng jotto kisu chwng abo public ni bwskango focus khlai borokno chwng tubui khlai. Boni bagwi ang tei barti kok salaiyawi chini oro tabuk phai manjak phai chini Tipra Mothani political secretary hai khe tai chini ex MLA borok mwnang Rajeshwar Debbarma, bo bo tabuk kisa kok sanani bagwi ang koyo sir no. Belai kheno hambai, dipor kaham chini press media, press house rokno. Tini oro chwng Bubagrani dagimung bai kaisa program ma khlaikha, mo press conference. Aboni mul intention wngkha, tini phungono chini Youth IPFT ni State Committee ni Organizing Secretary, bini mung wngkha Shakti Kumar Debbarma, tai bini logi tongo IT Cell Youth IPFT ni no Rakesh Debbarma, tai Robindra Debbarma, tei khoroksa tongo Sanjeev Debbarma, tei khoroksa tongo Rajesh Debbarma. Borok jotono Pekarjola Janmajoy Nagar ADC constituency ni. Tai assembly wngkha Golaghati assembly constituency ni. Borok tini chini hasteni bubagra, chini Tipra Mothani chief chairman Bromgwnang Pradyut Bikram Kishore Manikya Debbarma malaikha. Accordingly, bini direction bai no chwng oro chini local MDC, chini Tipra Mothani bo adong Ganesh Debbarma, bini presence o mo press conference khlai bono haino hai felicitation khainani. Aboni bagwi no tini norokno chwng oro nukmani main karon. O jaga tabuk press conference o manjakha chini Honorable MDC Ganesh Debbarma, oro tongo District President Amrit Debbarma, tai chini Youth IPFT ni ar Youth Tripura Federation ni Working President Jiten Debbarma, tai chini Zonal Committee ni Development Committee ni Vice Chairman Sudhir Debbarma, tai chini Block President Pradesh Debbarma, tai District Treasurer bumung Budrai Debbarma. Hwnkhe tai kwbangma chini oro tongo, chini oro manjaknai chini joining program o, bono jotono kha kaham yapharo. Hwnkhe main obo wngkha chini je Greater Tipraland wngkha chini hopes, Bubagra ni thani chini hopes tong sio. Bubagra chwngno onek kisu chwngni chini existence ni bagwi tabuk choba khlai tongo. Hwnkhe tabuk borokni main wngkha je IPFT ni upore je faith tei confidence tongmani, tabukni present leadership rok borokni se expectation bai aspiration bo wngthani je tongmani abo borok jotono fail wngkha ebong hopes kwmakha, jar karone chwng jotono tabuk Tiprasa thansani mario one last fight, o jaga o one family, Bubagra kobomungo Bubagrani khorang kwtwio tini chini takhuk Shakti Debbarma, tai bini logi song Rakesh Debbarma, Robindra Debbarma, Sanjeev Debbarma, Rajesh Debbarma, anushtanik bhabe formally chini party o join khlaikha. Chwng borokno tini kha bukhumani lamsogo, ebong borok tini simi chini family ni members wngkha, sibo sai thangkha. 9 tarikh o chini Sibaijala district ni administration district, oroni entire je bororok kaisa gathering wngnai, mass gathering, massive gathering, abo Bisramganj o khlaijakha 9 tarikh April o. Aro teibo bongni je supporter tongo, abo hai khe thousands of thousands supporter a dino bibhinno party ni bo join khlainai, chini thani information tongo. A dino chwng borokno haino hai chwng felicitation khlainai, borokno chwng warm welcome khlai phinai. Ar tini ni simi borok khe tini simi chini officially borok chini warriors wngkha, chini family members wngkha. Aboni bagwino chwng belai khatung khaja, tei kubun dao bo jao phaiya kho Bubagrani khorang kwtwio, borokno chwng kobogo tini press media ni madhyome, mo press conference ni madhyome, jottono chini thani open door Bubagrani thani o, Bubagra jottono naio je thansani mario one family hisabe, oro tabuk CPM ni jara tongnairok, oro tabuk BJP khai tongnairok, oro tabuk toma ononno party tamo hwnai, Congress khai tongnairok, other party jara tongnairok, involved tongnairok bai associated members, chini indigenous population ni bisingo bono jottono welcome khlaio, Bubagrani khorang kwtwio, chwng on behalf of Bubagrani wngwi chwng jottono kobogo, jora tongsini chini one last fight, chini existence ni mario fight o jottono chwng bai cooperate khainani bagwi nai, one family, chini one last fight o jottono phainai, gwdalwi nai chini borokni ostitto rokkhani songramo jottono phainani bagwi chwng kobogo. Hambai. Belai belai kheno nangmani jorao chwng, nangmani jorao chwng jodi yapri barok ya khe chini o nangmani je samung abo failure thango. Tamoni himale ani koimung tongnai Tripura rajyoni joto political party ni leaders hai khe ba ani theke okrano hinkhe ba khulumung hai khe ba koimung yapharo. Phaidi Bubagrani o thansani lamao Greater Tipraland manriwi kwlangwi Tiprasano mwthangnani bagwi je yapri rithani Bubagra a jaga phaidi yakung baksa kha baksa khlai samung tanglaiyano. Obono Bubagrani last fight hai khe ba last naimung. Tai ang koinani muchungo jara naki IPFT, CPIM, Congress, BJP, others political party ni leaders rokno bo ang koinai. Kwchak kwkhrang hinyawi o jorao chwng jotono bubagrani sakolomo chwng phaikha hinkha khe chwng yoksama mannai, haiya khe chini je naharmung, haiya khe ba chini je kwmajak o dopharok, o dopharok teibo kwmaui thanaikha. Aboni bagwi ang koinai, phaidi bubagrani sakolombo phaiwi chwng samung tangwi nai, Tiprasano mwthangnai, tai o hakni, o hani hajar hajar bosorni je identity, o identity, Tiprasani identity chwng narwknani bagwi phaidi thansa khe choba khlainai bubagrani bisingtwi.